Eemol mat senge Liiblingsfussballspiller zesumme kënnen um Terrain stoen a sech och nach e puer Passe maachen, dovun dreeme vill kleng a bestëmmt och nach méi grouss Fussballsgecken. Deen Dram gouf de Schüler aus der Primärschoul vun Diddeleng elo am Kader vum Weltkannerdag erfëllt, an zwar vum F91 Diddeleng. Wéi déi jonk Fans an och d'Spiller dës flott Aktioun erlieft hunn, dat weise mir iech elo am Reportage. Motivéiert sinn se, d'Schüler aus dem Cycle 3.2. Si treffen haut d'Spiller vun hirem F91 Diddeleng a freeë sech op den Training mat hiren Idoler. Ech si mega frou well ech Fan vu Diddeleng sinn an wou ech kleng war wollt ech ëmmer Fussball spillen. Mega gutt, well ech dann och wahrscheinlech nei Spiller kenne léieren. D'Joffer huet dëse spezielle Moien zesumme mat der Unicef organiséiert. Si wëll, datt hir Schüler sech bewosst sinn, datt se e gutt Liewen hunn, am Géigesaz zu anere Kanner op der Welt. Also ech mengen, et ass ville Kanner hautdesdaags net méi sou bewosst, wéi gutt et hinnen u sech geet, och wa se des Ëftere mol soen, oh, Muss ech dat elo maachen oder esou? Mee si wësse wierklech net, wéi eng Chance se hunn. Den internationale Kannerdag soll op d'Rechter vun de Kanner opmierksam maachen. Leider sinn déi net iwwerall selbstverständlech. Dat wëssen och eis jonk Diddelenger. Dass jo mir hunn de Recht hei z'iessen an drénken, mir hu Waasser an déi aner Leit Déi wou bësse méi krank sinn, déi hunn dat eben net. Mär hu jo Chance, dass mer Kleeder hunn, en Haus, mär hunn Gléck, dass mer keng Krankheet hunn, mer hunn eng Famill, déi eis gär huet an déi aner Kanner hunn dat net. An haut denke mer un deen Dag, wou déi aner Kanner all déi Saachen net hunn. Mär hunn jo propper Saachen an déi aner net. Mir hunn d'Schoul An déi aner Kanner musse schaffe goen. Nieft dem Futtball organiséiert d'Unicef Lëtzebuerg ënner anerem Mënscheketten. Aner Kanner treffen de Grand-Duc oder dierfen um Radio schwätzen. Bah, fir eis war et wichteg, dat d'Kanner e bëssen Iwwerbléck kréien, e bëssen esou wat an der Gesellschaft geschitt. An ech mengen, de Futtball ass en Deel dovun. An deen Dag hunn d'Kanner jo d'Soen. A firwat net och bei engem Futtballsclub? A fir si ass et natierlech ëmsou méi spannend, well et einfach eppes ass, wou se kënnen ganz aneschters matmaachen. An dat war dofir fir eis eng ganz flott Idee. Nieft dem Championnat spillt den F91 momentan an der Europa League. A quasi all Dag ass Training. An awer ass et fir déi Responsabel vum Club selbstverständlech, dass si sech Zäit fir déi Kleng huelen. Ja, es ist für uns auch immer eine tolle Sache, weil wir wissen selber, dass wir alle mal jung waren, dass wir alle auch mal so angefangen haben und total fußballverrückt gewesen sind. Und das ist eine schöne Sache für uns, auch ein bisschen so eine Abwechslung für den Alltag. Und ja, wenn man was mit Kindern machen kann, dann sagen wir natürlich immer gerne ja. Et ass egal wéi vill Stress dass een huet, mee wann et ëm d'Kanner geet, da soll ee matmaachen an dat hu mer eis och virgeholl. Mir hu jo och 400 Kanner hei lafen an dofir ass et e Must fir do dobäi ze sinn. Si hunn awer net nëmmen e bësse mat hinnen trainéiert, mee och en richtege Match gespillt. Do konnten déi Kleng sech mat deene Grousse moossen an déi Geleeënheet kritt een net all Dag. Dat ass cool, si kënnen spillen an si kënnen déck schnell lafen. Déck cool, ech sinn och déck frou dass ech e Goal krut, well ech wousst net dass ech e Goal géif kréien, well se sou gutt spillen. Si lafen déck gutt, si trainéiere gutt, si spille gutt, si hu gutt gespillt, si hunn déck vill Goaler scho geschoss. Net nëmme déi Kleng hunn sech e ganze Moie gutt amuséiert, och fir déi Erwuessen wor et eng ofwiesslungsräich Erfarung. D'Kanner déi kucken ëmmer eis ëmmer esou mol vu baussen an ech mengen haut haten se d'Méiglechkeet da mat eis hei matzetrainéieren an ech mengen dat ass einfach eng eng top Saach an ech mengen op deem Dag hei ass dat natierlech super fir si. Ja auf jeden Fall, hat riesen Spaß gemacht mit den Kindern, haben viel gelacht, haben viele Tore geschossen, hat richtig Spaß gemacht. C'est sympathique parce que ça change de nos journées normales et à passer du temps avec les enfants c'est toujours plaisant. Ça fait plaisir et en plus ils sont contents, ils sont heureux de jouer avec nous donc c'est que du plaisir. E gelongene Moien also, deen d'Kanner ganz sécher net esou séier vergiesse wäerten. Dat do ass awer och richteg cool.